Azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-agi i tikkelt nniḍen nusa-d ar dagi-nneɣ i wakken ad nexdem askasi daɣen-ik-id ɣef wayen yeɛnan leqdic i tutlayt taqbaylit. Ass-agi gma-tneɣ Ddeḥman At Ɛli ara ɣ-d-ixedmen asarag-agi-ines ɣef wayen yeɛnan tafizikt s teqbaylit. Donc, d tixedmi s tefransist, taqbaylit, taqbaylit, tafransist. Leqdic igerrzen aṭas, aṭas, ilaq ad sen-nefk tabɣest tameqqrant i wigad-agi-nneɣ, tajmilt tameqqrant fell-asen, am netta, am la professeure Samia Bouzefran, am Remḍan Ɛeccab, d wiyaḍ, aṭas i yellan, aṭas i yellan i ixeddmen deg leqdic akked unadi, llan wigad i ixeddmen daɣen deg leqdic, gma-tneɣ Sabiḥ atan daɣen dagi ixeddem daɣen ɣef les mathématiques, ɣef wayen yeɛnan tusnakt, akk ad sen-nerr tajmilt tameqqrant. Wigad-agi ilaq ad ten-nɛiwnet, ilaq ad ten-nessalit, ilaq ad ruḥen ar zdat, axaṭer tteklen fell-aneɣ, akk daɣen tteklen fell-asen. Yiwi-d fell-aneɣ akkagi-nneɣ. Donc ilaq ad ten-nessekes, ur nesɛi ara aṭas. Taqbaylit-nneɣ d nekkni ad tt-ixedmen, ur tt-xdimen ara Iqbayliyen n teqbaylit, ur tesɛiḍ wara tt-ixedmen nniḍen. Mi ara d-tbanent akkagi tafat, tifrat d-yettalin akkagi-nneɣ, ilaq ad sen-nefk afud, ad sen-nefk afus i wakken ad ten-nɛiwen akk di leqdic-nsen. Ama s wayen d-xeddmen, ilaq ad ten-nɛiwen s tedrimt s wayen umi nezmer, ama s wawal, ama s leqdic nniḍen. Akk ayen umi nezmer ad sen-nexdem, ad sen-nexdem. Wagi yiwi-d fell-aneɣ akkagi-nneɣ, tutlayt i tt-yesseddawen d aɣref-is, une langue qui la maintient, qui la développe, c'est son peuple et son État. Pour le moment, nekkni ur nesɛi ara un État, mais nesɛa wigad i iqeddcen akka, ilaq ad ten-nessiweḍ, simi ara nessiweḍ ad nesɛu un État. Donc, tanemmirt-nwen akk, akken teẓram akk, gma-tneɣ Ddeḥman At Ɛli, c'est un docteur en physique nucléaire. Yella tura ixeddem anadi, c'est des recherches, ixeddem les recherches, anadi deg l'université de Pise, di l'Italie. Atan yusa-d, yerza-d ɣer tikkelt-agi-nneɣ. Aṭas-agi, yal tikkelt neqqar-as ad d-yas, ur yestafa ara, xaṭer netta akken i wen-d-yenna, twalam-t deg tedwilin-agi d-iɛeddan. Yeqqar-awen ilaq ad d-awiɣ tarzeft, ata tarzeft-is d tagi-nneɣ. Am Leqbayel akk, mi ara nruḥ ad nini gar rebɛa deg uxxam nniḍen, ar ɣur-s d inebgi, ilaq ad d-nawi tarzeft, atan yewwi tarzeft. Donc, akka tessnem-t akk, tettwalim-t akk deg leqdic i ixeddem. Ass-agi yewwi-aɣ-d donc ad yexdem, ad d-iprésenter ccɣel-agi i ixeddem akka, akk yesɛan akka, win akka yesɛa tlata iḥricen. Donc, tlata iḥricen ad ten-netbeɛ akk. Ad s-nefk afus i gma-tneɣ Ddeḥman At Ɛli, ad s-nini tanemmirt-ik tameqqrant, ansuf yes-k ar Kanada, u daɣen ad tettedduḍ ɣer Marikan. Atan wawal ɣur-k a gma-tneɣ Ddeḥman. Tanemmirt. Di tazwara, aytma, aysetma, azul. S lferḥ d ameqqran ad d-rzuɣ ar ɣer-wen. Ad snemmreɣ s tussda tisin-nwen ar dagi. Ahat llan kra sɛan lecɣal-nsen ǧǧan-ten f idraw. Tanemmirt s wurawen, tinemmirin s wurawen akken neqqar nekkni. S lferḥ d ameqqran ad d-mmeslayeɣ yid-wen, ahat uɣ ara tannumi ttmeslayeɣ s teqbaylit isaragen-inu deg uqeddic-iw di tfizikt taɣisant, neɣ tasemdna taɣisant, tasemdna yettusemma le génie nucléaire. Sseqdaceɣ tutlayin n wiyaḍ. Sseqdaceɣ tutlayin n wiyaḍ. Ihi, am akken ihi d-yenna Dda Lmulud At Mɛemmer, yesḥassef ayendin, yenna-yas si zik n zik, akk imusnawen-nneɣ uran, ula ɣer ma udreɣ-ten-id, axaṭer ad yiɣzif wumuɣ-nsen, la liste. Bon, tikwal ma d-qqareɣ awalen imaynuten ur nuɣ ara tanumi fell-asen, gar tacciwin, ad d-iniɣ azal-nsen s tefransist. Dɣa, nekk asmi ɣriɣ ayen akken i d-yura, ayen akken, donc, il yettmeslay s tefransist, yenna-k, c'est un dépit, c'est avec dépit de vous dire que la plupart de nos savants, de nos érudits, de nos philosophes ont écrit soit en latin, soit en grec, soit en arabe, soit en français. Et personne d'eux n'a écrit en berbère. Nekkini sḥassfeɣ ayendin mi ɣriɣ ayenni, yettusemma ar ɣur-i, voilà, ben, ḍefreɣ tabrat n Muḥend Azwaw, ahat tessnem-tt irkelli, d tazwart i iga deg udlis i d-yessuffeɣ, Poèmes kabyles anciens, isefra iqbayliyen izaykuten, meḥsub n zik. Dɣa yura-d tabrat i Muḥend Azwaw, Nekkini ḥesbeɣ iman-iw d Muḥend Azwaw, am akken nekkini umi d-yura tabrat-nni. Adlis-agi yura-t en 1980, 1980. Dɣa, ar ɣur-i ayen i xeddmeɣ, am akken yura deg uqerruy-iw, ilaq, ma yella yesla-yaneɣ-d, nekkni, on est superstitieux, nekkni, neẓra, ad yefreḥ lukan ad iẓer belli aql-aɣ nesla i tebrat-is, u nḥerz-itt, u neṭṭafar akk ayen akken i ɣ-d-yenna am baba-tneɣ, dɣa, aladɣa di taɣult-agi n usnefli n tutlayt, d tussniwin, s tutlayt n tyemmatin-nneɣ. Dɣa, ɣef annect-agi irkelli, dagi d tazwart kan i bɣiɣ ad d-zewreɣ. Ɣef annect-agi, nekkni ilaq ad nesɛu une certaine gratitude i wid akk i iḥerzen taqbaylit, i ɣ-tt-id-yeǧǧan, acku lukan ad nwali di Tefriqt Ugafa, di Tmazɣa, akken i as-neqqar, mačči ayen din i ijemɛen tutlayt imezwura-nsen. Dɣa wagi, donc, c'est une gratitude, c'est une reconnaissance, hein, ahat, la plupart beddel, mačči di ddunit-agi i llan, mmuten, ad sgunfun di talwit. Dɣa, d tagi d la gratitude i nezmer ad s-nerr, s ayen akken i ɣ-d-tefkam, nḥerz-it, yernu nesnefli-t, yernu nesmuɣer-it, nga-yas leqrar. Voilà. Ad ɣelqeɣ tacciwin si tezwart-agi. Ihi tura, nekkini bdiɣ-d amecwar-iw 1990, asmi llin agezdu, département de langue et culture amazigh di Tizi Wezzu. Seg imir-nni i bdiɣ akked Ɛacab Remḍan, Dda Racid Ɛellic ad yesgunfu di talwit, Dda Muḥend Akli Ḥeddad ad yesgunfu di talwit, Rabeḥ Keḥluc mazal-it. Akk dagi, hni anda i bdiɣ asenfar-agi-inu. Ruḥeɣ ɣer Ɛin Wessara, issawel-iyi-d lmektub syenna, dɣa bdiɣ ccɣel-iw. Xas akkenni, sya ar da, ciṭ i terwiḥt, ciṭ i terwiḥt, akken yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin. Yettusemma, ma stufuɣ akka, ad srewleɣ kra n lweqt, ttkemmileɣ asenfar-agi. S teɣzi n 40 iseggasen. I d-jemɛeɣ, i d-leqḍeɣ, ttwaliɣ akk ayen i xeddmen wiyaḍ. Ihi, yewweḍ-d lawan anida ḥebseɣ-d axeddim-iw, j'ai pris une année sabbatique, nniɣ-as ilaq ad d-iffeɣ tura, ur teẓriḍ ddunit-agi tettɣurru, ur teẓriḍ amek. Ma ur d-iffiɣ ara tura, wteɣ azrem s aqerru, akken neqqar nekkni. Qqimeɣ-as, xeddmeɣ si ṣṣbeḥ arma d tameddit, i wakken ad s-fkeɣ talɣa-agi, le mettre en forme, i wakken ad yettwaẓreg, i wakken win ara t-iɣren ad iwali, fkiɣ leqder i tmeslayt, ilaq ma ad tessufɣeḍ adlis, ad t-id-tessufɣeḍ akken i tettaruḍ les mémoires n doctorat s tutlayin nniḍen, ilaq ad s-neg leqder i tmeslayt-nneɣ, akken i neɣ ugar. Imi nneɣ, akken i neɣ ugar. Ihi dɣa tura, asarag-agi, ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef tussniwin, amek i nezmer ad tent-nessexdem, amek i nezmer ad nesɣer, mačči ad nesɣer tamaziɣt akken qqaren, akken i d-yura Racid, acḥal d aseggas aya, ilaq tura ad nesɣer s tmaziɣt. Ma d tamaziɣt ar ɣur-neɣ, d ayen ibanen d taqbaylit. Kif kif, tikwal sseqdaceɣ awal-agi n tmaziɣt neɣ taqbaylit. Ar ɣur-i kif kif, ulac amgarad gar-asen. Ihi, tura ilaq ma nexdem, akken d-yenna Dda Lmulud, ilaq, aladɣa, donc, amahil, imahilen, des travaux originaux. Ilaq ad naru s tutlayt-nneɣ akken i taqbaylit, arraw-is hnin d adrum, uɣalen d adrum hnin di yal tamnaḍt n ddunit, u ṭṭfen imekwan ɛlayen ayen din, ili kan qeddcen s tutlayin nniḍen, u snulfuyen-d, ttarun, ttawin-d tiẓriyin, des théories nouvelles, maca ttawin-t-id s tutlayin n wiyaḍ. Yettɣimi-d axeddim-nsen, yettɣimi-d d tigemmi, c'est un patrimoine, tutlayin-nni swayes i qeddcen. Ihi, tusemma, ma yella s tutlayt taqbaylit ad nxeddem imahilen-agi originaux, donc c'est des travaux originaux-agi, ad ten-naru s teqbaylit, wiyaḍ ad iqqim di tgemmi-nneɣ, ad iqqim deg uxxam-nneɣ, ad iqqim d tigemmi-nneɣ d iqbayliyen, axaṭer yura, yettwaru s teqbaylit, wiyaḍ ad ruḥen ad t-ɣren s teqbaylit, ad lemden taqbaylit akken i lemden tutlayin-nsen, ula d nehni ad lemden tutlayin-nneɣ. U ma d-qqareɣ akka, ẓriɣ ayen i d-qqareɣ, axaṭer ẓriɣ ayen din, wid ssneɣ yakan, ṭṭfen imekwan, xedmen des théories d timezwura, ha-t-aya. Ad ɣelqeɣ i wakken ur ttaẓayeɣ ara aṭas fell-awen. Tura, donc, deg usarag-agi, ad d-bduɣ si tazwara, ad d-iniɣ belli tumhilt-agi, l'ouvrage, c'est vraiment un ouvrage, ad wen-d-zekreɣ akk tirniwin neɣ iḥricen neɣ les étapes pour le mettre en forme, axaṭer walaɣ ayen din deg yidlisen, ayen din imawalen, ayen din ugar n 100 les références. Ihi, ad nebdut. Donc, amawal usliḍ n tfizikt tusnakt, acu xedmeɣ, acu giɣ? Xedmeɣ une base de données. Donc, seqcareɣ, ddmeɣ-d akk awalen yellan yakan, i wakken ad ssifeɣ gar-asen, ad waliɣ anwa i ilaqen. Ur zmireɣ ara xedmeɣ ayen xedmeɣ, ruḥeɣ si tfizikt, yettusemma d annar-iw, d annar n wayed i megreɣ. Snernaɣ ciṭ, n wakken sseqdaceɣ tusnakt, acimi? Axaṭer, am akken teẓram, tiẓriyin tifizikin, les théories physiques, c'est un formalisme. Le formalisme-agi-nsent, yella wawal, llan akk wawalen. Ili kan ad nelmed ad nesseqdac ciṭ ciṭ, s lmelḥ akken yeqqar Dda Lmulud. Seqdacen tusnakt. Dɣa ilaq ad ssitteɣ ciṭṭaḥ ar tusnakt. Daɣen syin akkin, ula d tafizikt, seqdacen kra n tiẓriyin yettwaxedmen, yettwagan, yettwagren di tkimit. Donc, ihi s wakka, ilaq daɣen ad d-rnuɣ kra, i wakken ad yili wedlis, neɣ ad yili, ad tili tmawalt-agi, glossaire, seqdaceɣ tamawalt pour glossaire, amawal pour un lexique qui est beaucoup plus complet. Tura, ad wen-d-zikneɣ akka azgen n temrint, dans une demi-heure à peu près, ad wen-d-zikneɣ amek yuli, donc, uzadur-agi, donc, la base de données-agi xedmeɣ s winnat, asnas n Excel, ahat aṭas i t-yessnen gar-awen. Bon, wagi d ayennat, d agbur n wayen ad d-iteddun. Donc, uriɣ-t s tefransist, meɛna ad ttmeslayeɣ s teqbaylit. Ayen, tikwal ad d-sekcameɣ akka taqbaylit anda i iwulem. D ayen i d-nniɣ tura. Alors, azadur-agi yesɛa tmanya n yeḥricen, umbeɛd ad ten-nwali, ar deqqal ad ten-nwali. Donc, il représente 40 années de travail. C'est un lexique bidirectionnel. Bidirectionnel, yettusemma yesɛa sin isakkaten. Asakka, ça veut dire une voie. Une voie, donc, tafransist, taqbaylit, daɣen ad tettiḍ taqbaylit, tafransist. Acimi? Wagi d amawal amezwaru anda n tussniwin i yella taqbaylit, tafransist. Acimi? Axaṭer sya ar zdat ad ggten yidlisen n tussniwin yettwarun s teqbaylit. Ihi, win ad ten-iɣren, ma ur yefhim ara awal-nni, ilaq-as akka taqbaylit, tafransist, yessusma yufa yiwen wawal s teqbaylit, ad iruḥ ad iqelleb azal-is s tefransist, bon, sya ar zdat nezmer ad t-id-nerr daɣen i taqbaylit, yeshel ccɣel-nni, taqbaylit taglizit neɣ taqbaylit taṭelyanit, llan yakan d isenfaren inu, ad ssitteɣ i wagi. Dɣa, d ayen ilaqen, ilaq ad t-id-iniɣ, parce que jusqu'à présent, il y a aucun lexique scientifique qui possède l'entrée kabyle français, c'est-à-dire si teqbaylit, wagi heggaɣ-t-id daɣen, xaṭer nniɣ-awen-t-id yakan. Ilaq tura sya ar zdat, imnuda, imusnawen n teqbaylit, ilaq ad ttarun imhilen-nsen s teqbaylit. Widak bɣan ad ẓren acu d-yura wagi s teqbaylit, ilaq ad sɛun allal, un outil, bac akken, pour interpréter, pour comprendre acu d-iqqar s teqbaylit. Dɣa, ilaq asaka-agi taqbaylit, tafransist. Allal-agi umḍin, allal umḍin, c'est-à-dire un outil numérique, xedmeɣ-as ayen din, tura ad wen-d-fkeɣ yiwen un néologisme, yernu, muqel ma tiniḍ macro, une macro VBA, hein, Visual Basic Application. Une macro, lukan ad twalim belli d taqbaylit. Semmaɣ-as tamaɣrut. Meqqar, c'est macro. Meqqar, c'est macro. Xaṭer macro-agi wwin-t-id les Grecs, ula d nekkni neqqar meqqar, c'est macro, hein, syin i d-yekka. Yettusemma, par exemple, une macro VBA, qqar-as s teqbaylit tamaɣrut VBA. Tamaɣrut VBA, voilà. Donc, ayen din i sqedceɣ i wakken ad ssifeɣ deg wawalen, amek ara, donc, asertu-nsen, donc, la classification-nsen, ama akka, ama akka. Llan ugar n 24 298 s teqbaylit, nezmer ad t-id-nini, 24, 24, c'est-à-dire 24, 24 yigiman, sin yimda, imda, c'est 200, hein, ṭan, 80 ṭan, c'est 90 ṭan. Bon. Ẓẓay akka. Lemmer i ten-nesseqdac, ad yuɣal fessus, axaṭer uma ad t-id-tiniḍ s tefransist, meqqar, 24 298, meqqar ula s tefransist. Ahat s teqbaylit iwezzil. Ahat s teqbaylit iwezzil. Ini kan ur ad nuɣ tannumi. Ur ad nuɣ tannumi. Sqedceɣ daɣen allal n tegzi n tmacint, nekk qqareɣ-as tigzi, bon, tigzi tamgurant, artificielle, l'intelligence artificielle. Ini kan deg wayen yeɛnan tira n tmeɣrutin VBA. Akk timeɣrutin VBA sqedceɣ, ugar n 50. 50, ça veut dire 50, hein. Ugar n 50 tmeɣrutin i sqedceɣ. Ttutiliziɣ, nekk sseqdaceɣ Claude Anthropique, hein. Acu yellan akk deg yeḥricen-agi? Donc, bon, il y a huit onglets fonctionnellement distincts qui sont séparés, tzemreḍ ad tesqedceḍ yiwen indépendamment, wa ar wa, umbeɛd ad wen-d-zekneɣ ar zdat. Llan tmanya, tura ad ten-id-nwali yal yiwen, yal yiwen acu i d tawuri-ines, sa fonction, hein, son rôle dans le truc. Amezwaru akked wis sin, tafransist taqbaylit, asaka usrid, donc la voie directe, français, xaṭer ruḥeɣ si tefransist, hein, ruḥeɣ si tefransist. Aḥric wis sin, c'est lexique de physique, bon, dagi rriɣ taqbaylit d tamezwarut. Aḥric wis sin, d asaka imitti, hein, donc c'est la voie réciproque, taqbaylit, akken i wen-d-nniɣ, mbeɛd ssiɣ-t, sqedceɣ ayen din, allalen-agi, tigzi tamgurant. Illa yiwen uḥric, ad taruḍ awal tebɣiḍ, ama s teqbaylit, ama s tefransist, ad k-d-yefk akk azalen-ines, igdazalen-ines, les équivalents, igdazalen-ines, ama s tefransist, ma yella s teqbaylit i t-teskecmeḍ, ad k-ten-id-yefk s tefransist, ma yella s tefransist i t-teskecmeḍ, ad k-ten-id-yefk s teqbaylit. Aḥric wis tlata, tzemreḍ, nniɣ-d yella yakan, tella tfizikt, tella tusnakt, tella tkimit, tella tastrophysique, tella takusmulujit, tzemreḍ ad tqelbeḍ, ad d-tjebdeḍ akk awalen n tesnagurt, par exemple, neɣ tastronumit, tzemreḍ ad d-tjebdeḍ akk awalen n tfizikt kan, tzemreḍ akken tebɣiḍ. Distribution des racines, wigi dɣa, amek ad d-iniɣ tura, d aḥric yeṭṭfen ayen din n lweqt. Ayen din n lweqt. Axaṭer, ilaq ad teẓrem belli daxel-agi llan ugar n 15 yigiman, plus de 15 000 mots kabyles. Widak akk sqecreɣ-ten. Yal yiwen ilaq ad t-tesqecreḍ, tessekkseḍ akk, ad teǧǧeḍ kan afeggag-ines, ittusemma son radical consonantique, afeggag-ines. Tikwal yewɛer ad tfaqeḍ. Umbeɛd ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ kan dɣa tura yiwen umedya, ma ad d-tiniḍ, par exemple, la charge, le port. Le port, ad d-iniɣ s teqbaylit, le port, c'est porter, hein, la portée, ad d-tiniḍ aggay. Ad d-tiniḍ aggay. Ma truḥeḍ ad tekkseḍ afeggag argalan-ines, ad tesleḍ ga, s tiniḍ ad kkseɣ kan tiɣra, tiɣra meḥsub les voyelles, ad kkseɣ kan tiɣra, a, ga, donc, ga, i d-iqqim ga, eg, yeg. Ad ten-id-nini s teqbaylit. Yeg akked yaw, akked W. Akken i neqqar yaz, yaz neqqar-it, yettwassen. Ma d wiyaḍ ma ten-id-neqqar, donc yeg akked yaw. Donc, s tefransist, ad yeqqim le G et le W. Akka tɣileḍ. Ma mačči akka. Axaṭer le ga-nni, ansi d-yekka, yusa-d si, ilaq ad tmuqleḍ ansi d-yefruri, ansi d-yenser wawal-nni. Yenser-d si awi. Donc, keččini, awal-nni aggay yenṭeḍ ar awi. Donc, le G-nni, ilaq ur tettaruḍ ara s G, ilaq ad taruḍ A akked yaw ussid, donc W intensif, A akked ya. Aggay, A akked ya-nni, atan, c'est l'adverbe-nni, ilaq ad ten-tekkseḍ, donc, acu ad k-d-iqqim? Ad k-d-iqqim W, ad k-d-iqqim yaw. Donc, aggay, la racine-ines, ma ad tt-id-rreɣ, ad tqelbeḍ di, wagi yewɛer, win ur yessinen ara mliḥ, wagi ilaq ad t-nesselmed, ma d-nini ilaq ad nesselmed tamaziɣt, d wagi ara nesselmed i igerdan-nneɣ, i ibalmuden, les élèves, ma ara ḥfiḍen tamaziɣt, ilaq ad ḥfiḍen amek ad tt-kksen. Acimi? Ad twalim ar zdat. Axaṭer umbeɛd les classifications, la classification naturelle canonique, elle est basée sur ifeggagen-agi irgalanen. Donc, ma yella ur yessin ara amek ad yejbed afeggag-ines, ad s-iwɛer akken ad d-yaf awal-nni yettnadi. Axaṭer lukan ad txedmeḍ une autre classification, ad twalim, tella deg uḥric amezwaru n udlis, sfehmeɣ-d ayagi, xedmeɣ même une étude statistique, ma nesseqdec asertu-agi, la classification-nni simple, am tutlayin nniḍen, tafransist, taglizit, neɣ alphabet, par ordre alphabétique, ad tafeḍ A, A, I, U, umbeɛd iqiḥ. Donc, ma yella il y a 24 000, 15 000, ad tafeḍ les 15 000 distribués, classés dans trois lettrines, quatre lettrines, wiyaḍ irkelli d ilem. Mačči d wagi i ilaqen, ur tezmireḍ amek ad d-tafeḍ akkagi, yettusemma am akken tefkiḍ-as akk amawal, ad s-tiniḍ qelleb, qelleb mi tufiḍ, ad k-t-id-nemla, akken qqaren kra, qelleb mi tufiḍ, ad k-t-id-nemla. Donc, ilaq ad issinen, dɣa, aql-i, je développe un peu plus, bon, parce que je crois que c'est important, ar zdat, zemreɣ ad swezleɣ awal, hein. Donc, ha-t-aya, après, j'ai étudié daɣen, zerweɣ, selḍeɣ afaris n tergalin. C'est-à-dire, akken ad ɛeqleɣ anta targalt qui est la plus productive, i ikecmen yal awal, ad kecmeɣ ar dagi, ad qelbeɣ, ad s-iniɣ, efk-iyi-d akk awalen yellan dagi, c'est les 15 000 mots kabyles, anda i yella ufeggag-agi. Axaṭer llan d ifeggagen d uddisen, c'est des mots, c'est des termes composés. L'électromagnétisme, électromagnétisme, par exemple, c'est l'électromagnétisme. Donc, llan sin ifeggagen, ad t-id-iniɣ s tefransist, LKTR, donc, tiret, composé, akked, donc, tamagnet, MG1N, ḍ, akked ḍ, hein. Voilà. Donc, keččini tzemreḍ ad tklikiḍ électro, ad k-d-yejbed akk awalen anda i yekcem ufeggag-nni n électro. Ad twaliḍ akk awalen yellan, tikwal yettfal akin i xemsa yimda, xemsa yimda, c'est-à-dire 500. Il dépasse les 500, semmus yimda. Wagi, la structure générale, daɣen, ḥaǧa yelhan daɣen, dagi, tzemreḍ ad tesbeɣreḍ, c'est enrichir le lexique. Yettusemma ma yella tufiḍ awal ulac-it, ad truḥeḍ ar da, ar s aḥric-agi enrichissement, c'est un atelier, hein, de décomposition de phrases. Ad ddmeḍ, donc, tafyirt ad tt-taruḍ, ad k-d-iddem akk awal-nni, ad iruḥ ad imuqel, yella wagi, ulac-it, yella wagi, yella, yella, ulac-it, umbeɛd ad k-d-yini, ad k-yini han, ukad-agi, ilaq ad ten-ternuḍ ar daxel, ulac-iten di la base de données. Donc, au fur et à mesure, ad nesseqdac, au fur et à mesure, ad yettnerni, ad yettimɣur, nezmer ad naweḍ ama d 100 000 mots, et cetera. Et voilà. Aḥric aneggaru, le module d'insertion. Ma teskecmeḍ, xaṭer akken ad twalim umbeɛd ad d-sneɛteɣ, il y a 58 colonnes, hein, kul yiwet ilaq amek ad tesqecreḍ, et cetera, acu ad terreḍ da, acu ad terreḍ da, ad tent-id-theggiḍ irkelli, umbeɛd ad tessiteḍ, ad t-yeskecem. D kečč ad t-igezmen, mačči d l'intelligence neɣ acu. Winna ilaq ad tiliḍ d win yessnen taqbaylit, yessen amek ad d-ikkes, voilà. Tura, ata tura, ad wen-d-fkeɣ kra n tewlafin, han, ayen-agi akk i d-mmeslayeɣ tura, tura wagi le premier onglet, donc c'est le lexique français kabyle, ad twalim donc di tgejdit, neɣ akka ad s-nsemmi, la colonne, di tgejdit, D, la colonne D, d awalen n tefransist, di tgejdit E, d awalen n teqbaylit. Llant les colonnes nniḍen, umbeɛd ad twalim tagi, juste une capture d'écran i xedmeɣ.